Nyakubahwa muhanuzi wa musitanteri, nyakubahwa chef de zone, ba nyakubahwa murongoye imitumba itandukanye, ba nyakubahwa bamenyesha amakuru, namwe ba nyakubahwa batumire bahire. Tugire amahoro, tugire amahoro, sangwa amahoro n'agateka k'umukenyezi n'abigeme ngaha mu ntara yacu ya Cibitoke no mu Burundi bwose. Ku izina ry'ishirahamwe urunani rw'abakenyezi b'abarundikazi biyemeje guharanira imibereho myiza n'iterambere, no ku izina rya jewe nyene ndarirongoye nkongera nkariserukira imbere y'amategeko, ndi n'iteka ntangere ryo kubakira muri kino kibanza categekanirijwemwo ibikorwa vy'imisi itatu, ibikorwa bijanye no gutegura umugwi w'abakenyezi bazoba bajejwe nogira nti kurwanya amabi ayo ariyo yose akorerwa abakenyezi n'abigeme mu Burundi bwose ngaha mu ntara yacu ya Cibitoke. Bashinga ntahe bapfasoni batumire bahire kuri rigenekerezo rya 22 Nyandagaro mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi n'umunani, dutanguje ku mugaragaro ibikorwa bizomara iminsi itatu bijanye no gutegura umugwi w'abakenyezi n'abigeme b'imboneza uzoba ujejwe kudomako urutoke no kurwanya amabi akorerwa abakenyezi n'abigeme ayo ariyo yose yava akagera. Kubw'ivyo rero urunani rw'abakenyezi b'abarundikazi biyemeje guharanira imibereho myiza n'iterambere mu Burundi twarateguye inyigisho zijanye no gutegura imigwi y'abakenyezi no kwita imboneza kugira ngo babere imboneza z'abandi bakenyezi mu kurwanya inyifato mbi nogira nti ijanye n'amabi akorerwa abakenyezi, amabi atandukanye y'ubwoko bwose. Bashinga ntahe bapfasoni batumire bahire, birakwiye ko uwo ari we wese yokwerekana uruhara rwiwe mu kurwanya amabi akorerwa abakenyezi n'abigeme, gutyo hagabanuke ayo mabi akorerwa abakenyezi n'abigeme. Duhiriwe duhishije nk'uko mwavyumvise, nyakubahwa umuhanuzi wa Buramatari ahejeje kubivuga. Turazi neza ko ngaha mu ntara ya Cibitoke amabi akorerwa abakenyezi ahari, sagaseseshwa rumuri, kuko turamaze nogira nti igihe kitari gito dukorera ngaha mu ntara ya Cibitoke. Muri mwebwe nyene abo twagiye turavugana n'abo twagiye turagendera, benshi mwaratubwiye ko vy'ukuri ayo mabi mu ntara yo ngaha mu Cibitoke atari agaseseshwa rumuri. Muranatubwira muti hariho abagore bagikubitwa, hariho abagore bagikubagurwa, abagore badafise uburenganzira nogira nti mu matungo y'urugo, abakenyezi uca musanga iyimbura rigeze, baca bava mu ngo hakaza abandi bakenyezi. Murumva ko ari amabi agenda atandukanye. Ivyo rero nivyo twogira tuti nivyo twashaka gusezerera, aho tuzoshikira vy'ukuri aho ata mukenyezi n'umwe azoba agihohoterwa. Ariko rero kenshi turakunda kuvyumva nabi iyo turiko turavuga tuti duharanire agateka k'umukenyezi. Nivyo turaharanira agateka k'umukenyezi biciye muri kwa kurwanya amabi akorerwa abakenyezi. Mugabo kenshi turavyumva kutariko abakenyezi muri ngaha turwanya amabi akorerwa umukenyezi, ariko hariho n'abashingantahe bakorerwa amabi. Muhave mwumva si benshi nk'uko bakenyezi, ariko nabo nyene barahari. Ico kintu nama nkunda kukigarukako kenshi. Ati kubera iki? Nama ndakibona irya tariki twama twita itariki ya 8 Ntwarante. Murazi ko kenshi tuvuga ko ari umunsi mukuru wahariwe abakenyezi, sivyo ga yewe? Turavuga ko ari umunsi mukuru wahariwe abakenyezi, kandi kenshi mwama mubona ko vy'ukuri twiyamamura tukagaragaza umunezero. Irya tariki rero abantu benshi baranayifata ukutariko, abakenyezi benshi tukayifata ukutariko, ugasanga bwa bumenyi bwa none twita za WhatsApp, ugasanga bashizeko abagabo bahetse abana, abagabo bariko barateka mu gikoni, ugasanga bashizeko nk'umukenyezi afise primusi ku munwa n'umushito ku munwa. Bijya sivyo na gatoya, tuba turiko turaha intumbero itariyo ukwa guharanira agateka k'umukenyezi. Umukenyezi aguma ari umukenyezi mu rugo. Izi nyigisho ntituzibigisha kugira ngo mugende guca muvuga ngo muhohotera abashingantahe banyu, abanamba. Ntitubahe izi nyigisho kugira ngo mugende kuba ingare mu rugo canke ngo muje kwiganzura mu rugo, ngo ubu narumvise agateka k'umukenyezi ntuzosubira kumpotora. Oya, uguma uri umukenyezi mu rugo. Twebwe ico dushaka ni uko ata mukenyezi yoba agikubitwa, ni uko ata mukenyezi yoba acakwa ubwigenge mu mibereho yiwe, na cane cane akagira uburenganzira mu bijanye n'ivy'urugo, akagira uburenganzira mu mibereho yiwe ya misi yose. Bakenyezi muri ngaha muvyumve neza, nivyo dushaka ko muzoza muranahimiriza hajya ku mitumba iwanyu. Mwumvise umukenyezi zigenjeje nabi, kuko nabivuze najya mabi nyene akorerwa abakenyezi akenshi arava kuri twebwe. Ugasanga umukenyezi ni uwo mu kabare, ugasanga umukenyezi haciye agasazi karamudumako, ugasanga umukenyezi yitwararika ivy'urugo. Umukenyezi yitwararika ivy'urugo, akamenya yuko naho aharanira agateka kiwe ariko urugo ari rwiwe kandi rumuraba. Tuzogira n'amahirwe tunaronke ngira ngo ku munsi wa nyuma muri iyi minsi muzoja kumara ngaha, tuzoronka umukenyezi azotwigisha ibyo twise brigade féminine. Ni ukuvuga tuti mu Kirundi nibaza ati nk'igipolisi c'abakenyezi kijejwe kurwanya amabi akorerwa abakenyezi. Ivyo twabigize mu ntumbero yuko twasanze ko inyuma y'ayo mabi akorerwa umukenyezi, ni ukuvuga inyuma y'urya mukenyezi haba hari uwundi mukenyezi ariko aratuma urya mukenyezi akorerwa amabi. Murabizi kuko umukenyezi mugenzi wawe arashobora kugusohora mu rugo kugira ngo nawe agwinjiremo. Ivyo rero nivyo dushaka ko muja kuba imboneza hajya ku mitumba iwanyu. Ntimuheze ngo mwifate inyifata itari yo bakenyezi muri ngaha. Ncishijemo gatoya sintaye umurongo, ariko hari aho twigeze kuja kwigisha irondoka rijanye n'amagara meza. Murabona ko iryo rondoka riri mu bice bitandukanye kwinshi kugira ngo ribeho. Hariho kuja ku buryo butandukanye, ndetse aho binagoye bagakoresha n'udukingirizo. Ariko rero abantu bavuze ati twe turya dukingirizo turadushaka, tumaze kutubaha badukoresha ivyo twebwe tutari twifuza. Urabona ko bice bitanga ngira ngo intumbero itari yo tuba dufise. None rero namwe bakenyezi tubasabye kuba imboneza hajya ku mitumba iwanyu. Si imboneza gusa mu kurwanya amabi akorerwa abakenyezi, mutegerezwa kuba imboneza muri rujya rugo rw'umukenyezi rutameze neza. Urya mukenyezi afise inyifato mbi, umubwira uti none wewe ugira wisamburireko. Urumva ko ivyo vyose ari ibintu bibaraba. Iyi minsi itatu rero nkuko nyakubahwa umuhanuzi wa Buramatari yabivuze, ni ukuri ntizibave ku busa. Muzokurikirana izi nyigisho, muzosanga ko ari inyigisho zizobagirira akamaro kaniniya cane mu buzima. Duhiriwe duhishije, abajejwe intwaro bari ngaha, muzogerageze gukorana nabo, ntihaze hagire ikintu na kimwe mwifatira ingingo mwebwe nyene mutabanje gukorana n'ubutegetsi. Nico gituma twifuje ko tuba turi kumwe nabo ngaha kugira ngo ivyo mukora babe babizi. Kenshi mwatubwira ngo nta bimenyetso mufise, iyo twabahaye imipira mu mwanya uza kuza mwavuga ngo imvura irabanyagira, iyo hari nk'umukenyezi abituye canke uruzuba, mu mwanya uza kuza bahava babaha n'imitaka yo kuza murifuka muri ivyo bikorwa mugiye gukora. Ariko tukabasaba cane gukorana n'ubutegetsi. Mwebwe ntimuzokwigere mufata ingingo n'imwe kuri urya mutumba wanyu. Hari umukenyezi yahohotewe mubona ariko aramererwa nabi, ni mwe mubo guseruka mukamuvugira, mugakorana n'ubutegetsi. Ubutegetsi bukabafasha gukora ingingo. Rero muri ivyo vyose iyo migwi izoba ijejwe iri ngaha ni ukudoma ko urutoke amaba ayo ariyo yose akorerwa abakenyezi n'abigeme, gukinga no kurwanya amabi akorerwa abigeme n'abakenyezi, gufasha abashikiwe n'amabi akorerwa abigeme n'abakenyezi, n'ibindi byinshi, ayandi mabi yose agenda atandukanye. Nogira nti nyakubahwa muhanuzi wa Buramatari yari yagerageje by'ukuri kubica ku masonga. Nanje nogira nti sinobarandira, nibaza ko ari akaryo keza ko gutangura ibikorwa. Bashinga ntahe, bapasoni namwe batumire bahire, nshimye gusozera rino jambo mu gusaba bimwe bivuye ku mutima ko umwe wese yokwerekana uruhara rwiwe mu gufata mu mugongo uyu murwi w'abakenyezi bagiye kurwanya amabi akorerwa abakenyezi n'abigeme. Nongera nifuriza abagiye kuronswa izi nyigisho kuroranirwa mu mwanya wose bazomara ngaha, bazigire inyigisho z'akamaro, bazifate nk'ankama, ntizibe nk'uko nyakubahwa yabivuze inyigisho zo kuvuga ati uwuriko arigisha naheze nigire mu rugo, ariko mugurure amatwi mwumvirize, muzoronka ibitari bike, muzokuramwo ivyigwa vyinshi bizobagirira akamaro. Nkaba ngize nti twese hamwe duhagurukire rimwe mu kurwanya amabi akorerwa abakenyezi n'abigeme, niharambe imibereho myiza n'iterambere ku bakenyezi bose bo mu Burundi bwose. Murakoze.